Bon nochi, bon nochi. Nos ta live, nos ta live, André, programa Spectrum ta live. Nos te aki nan Jesonor na Hulanda, 5 ora tardi pa nos dushi nan aya na Kòrsou. Un saludo cordial di kurason. Dios bendishoná bosnan kada un. Spera ku e luna a kuminsá bon. André, luna nobo. Juni, si. Yes. Juni. André, bon nochi, kon ta? Nochi, bon nochi, kon ta, Marella, kon ta audiovidentenan di Spectrum? Si, nos ta den luna di juni, mira, mitar aña kaba kasi, eh? Korekto, mitar, si. So drenta e di seis luna, un beki ora Francis drenta ta bisa nos sa di kuantu dia di e aña aki kaba. Anto kos ta bai duru, ta manera ta yera nos tabata sinta akinan ke programa aki. Yes. Pero nos te avenochi un bia mas, tin algun kosnan masha interesante mes ku a sosodé i ta sosodiendo, tantu aki na Hulanda komo na Kòrsou i otro partinan di mundu. Anto tur esakinan nos ta nos ta hasi nos esfuerso avenochi nos por touch algun di nan, nos por kòmbersá tokante nan i di mes nos tin nos rubrikanan kustumbrá ku tambe nos lo trata avenochi. Bo ta bai bisa un kos, André? No straño, no? Nos tin seis luna kaminda um, um, corona no ta predominante. Korekto. Otro kos na bira interesante. Sí, Después corona, después Dos corona. aña largo trae otro, ta corona ta pa pa arriba pa boven, pa arriba pa boven, corona. Oké, nos tin seis Después- luna sin Después corona. guerra dala den, ta Ucraína ku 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 Rusia dala den a bira e hot topic. Yes. I asina ta tin diferente kosnan ku a hala atenshon. Francis, bon nochi, kon ta? Bon nochi, bo mesa e eterno lucha ku internet. Pero no Ai, nada. ai, ai. Pero bo Pero tin. no sin solushon p'e. Eso. Mi ta bai kuminsá un kampaña. I mi ta pidi tur e sostenedornan. Ta ki e kampaña ta bai ta, Francis? E kampaña ta, si bo internet ta tra, bo ta mag di, bo no tin no di partisipá. Si el a tra, tur esaki dia bo tin net a paga p'e, bo no tin no di partisipá. Tur sobrá hende nos ta pidi kariñosamente manda bo reklamo. Anto nos ta ban akumulá nan. Tin, tin desaroyo pa ku refineria, tin desaroyo tambe pa ku kalke kompania di internet na Kòrsou? Bo sa nan a bisa ku tin un kompania mas na kaminda, e ta papia, pero bo mes sa, nan ta laat rende keda ketu pasobra ta mi no sa ku ta di kua di e kosnan ei ta. Pasobra ki ta pasa, mi ta kere ku riba su mes e kompanianan no ta malu, san ku tei. Pero bo ta kere ora bo krese muchu lie, anto bo no tene kuenta e ku a pasa Facebook por ehèmpel tambe. Ta tin un momento Facebook a bira asina grandi ku inter ku tur kos a kòlèps. Pero dor ku nan tin asina tantu hende ta trapa nan, nan por a traha servernan mas grandi i nan ta asumí ku e próksimo sinku aña nan lo no tin problema. Korekto. Pero esei ta e, pero anto seka nos mi ta kere esei ta e problema. Bo ta kalkulá kuantu hende biba na Kòrsou, anto bo kalkulo semper ta robes pasobra bo ta kalkulá riba persona, pero esei no ta nifiká por ta un persona tin dos lokashon, anto dos lokashon ta nifiká ku kisas tambe dos internet. I Un mas, saludo ya. Shomara tambe. Kisas den e mesun lokatie tambe diferente Kon e manan punto di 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 internet. Tambe No, no, esei no, esei igual. Bo, bo, bo ke bijvoorbeeld un flat, tin kuater hende ta biba den flat, kada un di kuater tin un diferente internet No, si. no, bo tin un flatgebouw, anto por ehempel ku diferente hende ta biba den dje, anto kada hende tin un internet uh, ri, uh, kon ta bisa resource riba su mes nomber. Riba su mes nomber, ok, si, ora bo ta haña kuater, kuater units, ku ta, bon, ok, esei ta uno, pero ke ta pasa? André, no broma. Sí. Ora bo tin, ora bo tin diferente uh, peak momenten tambe, no? E ta manera koriente tambe. Nan sa ku Den dia tin piek momento. Dikon? E kompanianan ta abrí, hendenan tambe ta na kas, meinta e parti tin un piek momento. Tin piek momento tambe na e momento ku flak promé ku nan sera. Pasobra un grupo yega bai kas, Un otro ta bayendo kas, pero nan ta na kantor ainda, e kantor por ta ta keda mei ora mas ranka koriente. Pero bo mester antisipá riba peak momento. Awor ki ta pasa? Na Kòrsou ora hendenan hende ta usa internet, hopi bai pa trabou, pero ora nan bai kas, mayoria hende ta usa internet. Práktikamente tur e programanan manera Netflix ku tur esei nan ta ta internet bo mester tin. Korekto, Netflix, Cariflix, te hasta manera ora ki ku nan ta wak nos tambe, ta internet bo mester. Awor, si na e momento ku bo sa ku por ehèmpel Spectrum un programa bon skucha, anto bo tin tantu hende ta rankando internet, bo mester por proveé esei no. Anto e ta kere e nan nan, e kere esei ta e problema ku nan a krese, manera nan ta konta Kòrsou tin por ta vamos a disi 20.000 aansluiting, pero nan ta lubida ku mi por tin un aansluiting na kas, Mi por tin un riba mi telefon i mi por tin un na mi kantor tambe. Francis tin tres aansluiting. Ke men di, anto bo no tin, mi ta kere por bo netwerk no por karg'é. Anto aki nan ta hasiendo, mi ta imaginá mi, hopi esfuerso. Ata mi ta mira Nilva ta bisa ku henter merdia, Nilva bonochi, bon tardi, henter atardi merdia aki Sun Valley no ta tin internet. Ke men por sosodé ku henter un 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 wijk, un bario ta kai afó. Sí. Awor, banda di tur e, dus e e piek, e e of yo bisa e e kan e demanda ku ta keda atras kontra di tur e of mucho mas tantu ku loke nan por proveé, bo tin tambe sierto momento bo tin ku mantené bo ret. E bo tin ku bati un rende, o si bo ta un tiki sabí, Bo ta purba hasi koe den mardugá kaminda por lo ménos no ta hopi hende ta usando e internet. Por ta esan ku ta wak Netflix ainda, pero un gran partidat di nan ta drumí. Anto por ta einan bo tin ku hasi bo mantenshon. Bo hasié por ehèmpel pa bai un bario baha un bario inkompleto bo esei no ta great. Pasobra nan no ta bisa fin luna bo sa ba keda tantu ora sin gosa di internet mi ta na bo un rebaho. Abo keda un dia sin paga bo ta mira mesora nan ta sere. Ma ta claro no. Dus e kos ei ta e parti ku anto ora bon mi ta pensando nos ke tu bai nos base pa krese ekonomia mester krese poblashon. Mas hende ta traha, mas sèn gobièrnu tin, mas kos bo por hasi. Pero e ta trese kuné ku banda di e parti ei bo tin ku tene kuenta ku bo infrastruktura si. Osea bo kayanan mester por, bo mester bo tin kaya ku 100.000 hende por bai kore riba dje. Pasobra aki si bo yega 200.000, 250.000, 100.000 lo tin outo. No sa kuantu outo tin awoki pero shen i piko mil lo tin outo. Mester tin karetera pa nan kore si. Mester por tin Kas pa nan biba den. Mester por tin lus ke mende e kapasidat di bo kompania di elektrisidat mester bira mas grandi òf permití pa nan usa mas medionan moderno di mas bèrdè. Anto banda di esei tambe bo mester natural un internet ku ta por inval tin sufisiente forsa pa abastesé pa henter Kòrsou. Nan mi ta kere tin trabou. Bo por warda e momento yega pa bo krese. Bo tin ku tin e ambiente pa bo den dje ora bo tin kresementu bo tin e ambiente. Bo sa ki ta straña mi, bo tòg ketu bai Francis pasobra mi ta komprondé ku ora ku un dado momento e kompania di mas grandi ei ta flow mi ke sa ta esun mas grandi awoki. Sí. Ku ta ku ta proveé internet. Ora ku el a tuma tur e usuarionan di e kompania ku ta tin promé UTS, mi por komprondé ku un dado momento e kos ta a a manera bira dimas. Pero nos tin un par di aña ta bai kaba. E kos mester por solushoná si tòg? Sí. Ki ki ta pasa wa e pa kolmo bo tin ku tene kuenta tambe ora Flow a tuma UTS dos kultura diferente. Kultura dos manera di pensa diferente. UTS ta bini for di, ya, semi-ambtenaar, despues nan a bira un tiki mas zelfstandig, pero e pensamentu ei por ta flow tin mas di no ku mi tin nada kontra di e hendenan ku ta traha einan, pero mi ta kere un mentalidat, kada loke nan ta yama bedrijfscultuur, e kultura ei por tanto ta otro, UTS ta tin su hendenan, e ta ta duna internet ku ta tin diferente, 3G ku kiko ku kada bes nan ta tin un kos nobo, anto flow a bini. Dunando tambe parti di televishon, kanalnan, bo tin telefon tambe. Ke baña, nta awor bo ta bai kasa dos kompania asina. E ta manera bo kohe un eskimo, Bo kaske, bo bo kaske no, bo kasele ku un Kaske hende. kita kita ijs for su kurpa. Bo kohe Eskimo, bo bis'é, Mi ta kasá bo ku un hende ku ta biba rondó di Evenaar, anto mañan bo ta muda. Awor, natural, un di nan tin ku bai pas su mes an, òf esun ku ta biba na Evenaar tin ku bai pas su mes an na e Eskimo pa bai pone ijs den kas. Of e Eskimo tin un besiño biba ku un kalor ku mi ta kere ku hopi tempu lo por soportá. Pero Francis, e e pero wak e Eskimo of ta obligá nan a oblig'é kasa ku esun di den e lugá kayente ya. Pasobra ta vrijwillig a bin e parti aki toch ku esun kompania a tuma e otro kompania over. Dus e ta sa di bedrijfscultuur, e tabata sa ku e hendenan ta mas tantu. Tur e kosnan tabata antisipá. Sí, pero ora, ora, una vez esto sucede, ora ta kos. Dame, dame usa un ejemplo mas, dame un kos. Yo me tra den eh, un afdeling di gobierno antes, eu estava da caibo di eh, gobierno central. Antillas. Ora ku a bin ku a disolve Antillas, bin ku Kòrsou, ku tin e e gobernashon di eiland, eilandsregering, ku mester bai traha huntu ku landsregering den un kos nobo ku yama Land Curaçao. Dos kultura diferente, kultura di eiland, eilandsregering, ku kultura di e centrale regering di Antillas. Ta dos kultura totalmente diferente. E e e landsregering ta hende ku ta pensa sal di inspekshoná prinsipio bla bla bla. Anto eilandsregering ta uitvoering pa kaba. Anto e kos ei tin siguramente tin ku habi la keda un problema. Sí, pero wak, bo sa kita kos, ora bo tin tipo di kos asina bo tin ku hasi un traspaso, anto den traspaso mester tin training. Pasobra e ta un be mas no, e eskimo ku e hende na Evenaar no por nada, ma bin ke ehèmpel, pasobra te koe a pasa. La, abo duna un bon voorbeeld, Andy, pasobra land ku eiland, land ta mas bien, laat ons bisa procedura, bo ta mas, bo ta on the ball, bo ta mas bien stuur, bo ta stuur. Pero eiland, diputado ta kohe kos boy su man, kaga, kanga si diputado. Cosa lenta aki, cosa lenta aya. Minister, ta ministerio bevoegdheid, yo no kuminsa ku nuende, ke men e minister responsabel pa su kartera. Diputado ta kolektief da, ke men di Diputado a tin ku kana bai buska na por lo menos tres kuater firma prome ku bai gezaghebber. Ke men di bo ta taña un otro dinamismo. Pa kolmo e kos ka bira mas difisil bo ta tin departamento van onderwijs anto bo ta tin loke nan ta yama dienst di onderwijs. Departement ta stuur riba Antillas teniendo kuenta ku kultur di ken ku ken. Kòrsou ta e nan ku ta papia ku e skolnan. O komo ta ñe, komo ta siele. Anto pakiko ta pasa ora bo tin loke nan ta nan ta tin tambe ta e dubuirosan di functie. Pasobra e e ambtenaar ku ta di departamento ku bai traha riba land, pero bo mester esun di eiland pa hasi mesun trabou. Anto ora nan ta ta ki nan hasi pa evita ku hopi hende perde trabou, nan ta bisa bo ato mi ta asigna bo un nieuwe functie. Anto tin bes bo no tin un idea pasobra semper bo manda nan ta bisa na moda papia bo ta skibi ku un pen blou riba un blachi blanku awor nan ta naba un blachi berde bo ta skibi ku pen kora pero no bo bida bon sier e voorbeeld ta simpel pero bo ta bai ña bo ta bai hasi un kos ku nunka bo hasi anto ki bo ta bai hasi pa bo no parse bobo ki bo ta bai hasi Bo no ta hasi nada. Laga ku a para numa no. So, e ta un tiki kayente laga e para. Anto, ta tin lugá ku kos a bai smooth pasobra ta tin tantu e hoofd van dienst komo e hoofd di departement òf un kaminda ta falta un, el a bira, anto el a komprondé e e e kulturanan, anto el a kasa nan di un manera laga nan bai hasi kosnan huntu, laga nan mustra ku tur dos su trabou ta komplementario i nan no ta bira schouder Competí contra otro. Anto, ke men di nan tin departamento ka logra. Ja. Pero departamento no te awe berdad ki struggle. Ba bin kita mi trabou. Dan ku e pensamento ta keda biba ketu bai. Ok, awo mi ta mi mi por comprende ku den kuminsamentu por tin struggle ku tur eseinan, pero hoe hoe lang zijn we nu verder? Bon, nos ta 12 aña despues, pero ke ta pasa? E problema no a wòrdu solushoná. Bo por solushoné dor di maatregel bisa, abas kiko, abas kiko, ta duna bo opdracht, bo ta voer nan uit. Pero bo no a solushoná e e rais dje problema, ku ta dos kos diferente bai hinka den otro, anto bo no ta tin un traspaso na dje. Ta bisa nan a kis un fecha, promé nuebe nuebe nuebe, en bai dies dies dies. Pero ese ta, ese ta, ese ta pa ku pais Kòrsou. Pero bo pa ke internet ku nos ta papiando over di dje awo. No, pero e pensamentu ei bo ta mesun kos bo ta haña. Ora bo krese demasiado, ki bo tin ku hasi? Por ta bo ta pensa di pensa ku ta mas hende, ta mas hende ta e problema. Ta kon bo ta atendé? Pasobra e grupo ku tin internet awoki ta haña problema pasobra nan internet ta bira slow òf e ta kai afó. Sí, e cuestión es di e cosa ku sa Lans Radio a para bira Antelecom di Antelecom di bira UTS. So aki koito un kos, no? Lans Radio ta ambtenaar di ku ta kai bo Ora era di Setel tambe promé. Si te la mix no tu gosi, tu tu gosi, si te la mix con Telecom, bira UTS. Hey, Setel, mi ke sai nan e chamada ta trata. Sí. Sí, va firmo. No, presidente gos, que me tin, aparte que tin an Telecom, of Lans Radio, que an Telecom, ta ya un stap grandi di Lans Radio, ku ta un echt un afdeling di ambtenaren, an Telecom ku ta un bedrijf. Antelecom despues apenas el a cambia su derecho di existencia, e mester a mix hunto cu Cetel. Dos totalmente otro manera di pensa trobe, bedrijfscultuur. E cos ei, e cos ei wak, pa bo sin, pa bo, pa dos, un cos sin funciona, pasobra wak, ora tur hende tin nan anuncio den mesun direccion, nan ta comprende con importante nan tarea ta afzonderlijk, na e momento ei cos ta, nan ta dispuesto di bai haci, bai extra mile. Bo tin mende pidi nan, nan ta willing pa bai pasobra ta, nan ta haña e ons bedrijfcultuur. Nos, di nos e ta, e ta, mi ta sinti mi, like den e caso aki, UTS, mi ta sinti mi UTS, mi ta sinti mi Flow. Ora UTS cu Flow a casa, Hendenan ta a sinti manera nan a bai bou di Flow. Nan no a sinti ku nan a bira unu ku Flow. Korekto. Pasobra semper bo tin e resistensia pasobra, ai no, mi no sa traha mihó ku nan, ke men por ta dos kos ta keda bòts ku otro. Anto no ta tin un traspaso suave. Loke mester a pasa, hopi simpel. Sí. Xiomara, telefon dis di Cetel? Sí, sigui no manda. E, e, masha tin. Sí. E, loke nan mester hasi ta prome ke traspaso, pone tur hende sinta huntu, laga nan haña prome parti sosial, laga nan ser konosí ku otro, papia ku otro, papia di otro su kultura, su famia, ku tur kos. Anto despues bo bisa, keda kuminsá ban papia di nos. Leba mai ken ku ken, no, no tin UTS, no tin kiko mas, nos ban papia di, anto ami lo duna e nomber nobo. Ami lo bisa Flow ku UTS ta bira pam pam. Floats, floats, floats. No, anto ki ta pasa? E Flow ta sinti ku a bin un kambio, e UTS tambe ta sinti ku a bin un kambio. Bo ta sinti ku kila keda yama Flow, ta meta ami. Abo bisa ku mi. Como de que bo ta sinti un diferencia. Anto, esey ta stroba, e ta stroba desaroyo. Ora bo bin ke cos nobo, tur hende ta bay pa e cos nobo. Hey, nos ta miho. Anto nos ta, nos tin un gemeenschappelijke concurrent cu ta Digicel of tres. Ban hunto contra dje. Awoki, ah no, no mester bisa cu Digicel ta mas miho cu nos son. Pero bo ta comprende? Pasobra na cu e uno pone bo dje otro. E ta manera un tata ta yega cas un dia, E ta bin ku dos yu, e ta bisa, Boso alta ruman, anto bo a bai laga nan. Esun ku ta ta biba den kas bisa, Ma ta kisa kita? Esun ku bin nobo ta bisa, Pero kiden ki tata tin kami aki? Ke men di, Bo komprende, e ta bai asina. E tata mester prepará e promé, boso ta bai un par di ruman, e ta prepará so, boso ta bai seka boso e bo tin ku prepará e situashon, begeleid e ta tuma, e voorbereiding ta tuma kisas un aña, promé ku bo bai over. Oh, bo ke bisa mi ke esei no sosodé, Francis? E no sosodé, señor, bo tin e problemanan ku tin awor aki. No, no, Ami pero- ta garantisá si no Ko sosodé. problema nan sosodé. ta technisch, toch? Nan ta humanitario, toch? Sí, pero un hende ta wele pa traha extra si e ta sinti ku e ta parti di e e solushon. Awor ki nan ta parti dje problema. Pasobra tur hende ta kritiká, kritiká, bo ta mira un manera, e e mi ke mi tende dje koi mas. Bo comprende? E ta, anto, bo mester, anto, pero si mi duna bo e sentimento ku bo ta parti di un solushon, pasobra nos tin un kos nobo, ta nos, hende nan ta willing, ke kere mi, nan ta willing pa bai un extra mile. Ta nos a mira e kos ei tambe, si e voorbeeld tambe tin den kompanianan kaminda nan a ofrecer. Andy, No, nos no ta bin kere ke nomber bieu. Wak un ehempel. ABN AMRO, ora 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 el na ofrecer, en bira ABN, anto nan hinka AMRO boy dje. No, e ta ABN. Anto AMRO bien ser ke ta ABN AMRO, dos kompania. Por sierto, AMRO tambe ta da un fusie. Ke men, bo ta ripará e pensamentu ei ta tei. Ke men, esun ku bin huntu ku e otro, no a bin bou dje otro. Anto ke ta pasa awor, esei ta parti humanitario. Te ora bo tin otro parti, e otro parti ku ta e parti tékniko. Ba yega, bo tin hendenan huntu, anto bo problema ta Di repente bo produkto ta asina bon, pasobra e tabata bon, ku mas un demanda ta subi masha tantu, hopi hende ker'é. Anto bo a krese pafó bo sapato. Ja. Awor, papiando over di kompania nobo, tin manera un lus ta vislumbrá na horizonte ei pa ku refineria. Ki tin? Mi a tende ku den ministerraad ta tin un par di diskushon ei, pero a sali algu afó. E kos ku a sali afó e ta algu bon? Of Teoreticamente sí. Wa teoreticamente sí. Um, e prome, e prome cosa natural ta, manera ma bisa foi dia 1, tin ku skohe di of ta ki tene refineria abri of ta basere. Bon, a opta pa ban buska modo di tene habri. Ora e director di e, e di ya e refineria a bai tin e bo ta bisa tin un hende ku nan ta yama preferred bidder ke mende e ta esun ku e esun na prome luga pre ku preferensha ku nos tin papia kuné e por bira kuné nos tin papia na prome luga niun desishon kai ainda. Solamente nos ta sinti ku si nos kuminsá negoshá ku e persona, e grupo aki, Venezuela, Merka, si nos si nos sinta kuné, nos lo yega na un resultado ku ta mas faborabel. E konseho, e Raad di Toezicht di Isla a bai di akuerdo, anto e ta bai Ministerraad. Ministerraad awor ki a nan sinta diskutí, pasobra lo ta tin mas kandidato, lo ta tin mas hende ku kier a opiná, Pero e cartera ta di Minpres, mi ta kere el a drukke door, anto nan tin e preferred bidder ku nan ta bai sinta kuné. Anto awor aki negosiashon di kuminsá. Den e tipo di aventuranan asina, nan no ta bai bisa bo masha detayes di e negosiashon. Bo ta bai haña masha sumir kiko nan ta palabrá. Dikon? Pasobra banda di e preferred biddernan bo lo bo tin esun kan sali number dos ku number tres ku number kuater. Anto si nan tende ku kisas e konan ku nan ta negoshando ta di nan lo ta ta mas favorabel bo por bai haña kosnan frik ta wòrdu papia. Ta un di nan. Oh, bo ke bo ke bisa mi ku ta tin tòg hopi interes anto pa e refineria. Bo sa Entre otro Venezuela su crudo lo por wordo usa einan ke men di kòrda e ta un un kombinashon di Venezuela ku Merka aparentemente ta na mesa ke men di ta hendenan ku sa dje materia i por ta ta tin mas mi sa ta tin mi sa ken mas ta tin nan no a bisa nunka tampoko pero si bo ta kis un preferred ta pasobra bo tin si no ta tin di kis lo bo no a yama e preferred ta uniko ta beder lo ta ori no pero lo ta tin mas. Ta net mi tabata bisa no, ke men tin interes te ku tin preferred bidder, ke men di Sí. bam es bam wak anto no. Andrei a No, manda ta bon. informashon. Esa e the first step, sí, no? Ja. E ruta ta largo. Andrei? Sí, bon, tin hopi hende a papia over di klima ku kos ei ku mester bin ku zonnepaneel, ku windmolen, pero un tin un realidat sí ku e mundu di krudo ei ta duru para ainda. I hopi krudo den tera ainda, muchu mas ku ta pensa. Venezuela tin un kantidat di krudo enormemente grandi. Rusia tin, nos tin problema aki, nos splika un par di siman pasá ku Merka tabata haña krudo di Rusia. E parti di ku ta patras di Grand Canyon, ku tin Los Angeles, San Francisco, No ta tuma krudo di Merka mes. Pasobra e krudo di Merka no por yega einan dor di e serunan ku tin. Nan ta tuma krudo di Rusia. Dor di e guera, Merka stòp di tuma krudo di Rusia. Hopi hende no sa ku Merka kuminsá ku negosiashon ku Venezuela, no opstante ku Merka tin embargo kontra Venezuela, den nan a kuminsá ku diplomasia, mi a lesa un artíkulo por ei, diplomasia pisá ta tuma lugá aki entre Merka ku Venezuela. Nan ta bes ta papia ku otro. Pa Merka por kumpra krudo for di Venezuela, no obstante ku tin un embargo. Embargo. Kon ta basi kos mi no sa, pero no pa na nivel di kompania ku otro, anto tòg tin diplomasia di gobièrnu pa pa permití e kompanianan papia ku otro, pa asina ei tòg Venezuela por bende krudo ku Merka. Pero bo tin un problema. Awor aki tin un un reunion ku e paisnan latino, Merka bisa absolutamente Venezuela no ta bai participa. Mientras Maduro ta ei. Ke bo ta mira e nan tòg tin un koi dos kara, trai kortina tin un un aserkamentu anto dilanti kortina ta manera nos ta enemigo. Sí. Esei bai hasi e ta landpolitiek natural, pero Sí, e ta. Anto si asina tan tin ku nan no a logra resultado, pero pa trei cortina ta bezig duro duro pasobra money money talks eh. Sí. Merka Merka mester di petroli e no por di Rusia e tin ku di Venezuela e ora ei. Mester buska. No, no, dal bai, dal bai, Frans. No, mi ta bisa kisas ta e manera ku Pasobra wak, tin un e verhaal ta mucho mas grandi ku esaki, pasobra dor ku Venezuela ta un tempu den un problemanan finansiero hopi grandi, hopi di nan fuentenan di petroli a wòrdu, laga mi yam'é, gesedered, ku se palabra, dor di un sesia pasa pa tantu China, Hulanda i Rusia. Kende nan tres tin hopi belang pa En ieder geval e kos sosode. Maduro mi ta kere pasobra e no por a ya di mes e ta di masha problema mes ku tur e boycott ku tin kontra dje a bisa ku si por ehempel Rusia, China kos asi por yega na e krudo komo bai bi pais ta lok pero e ora ei e mester a duna hopi di di dje mes esei ta nifiká ku hopi dje konekta di Venezuela mes. E pregunta ku ami tin awor aki ta kita bai pasa den momento ku tin e momento di paga debe bek? Pasobra bo fia un dia of otro bo mester kuminsá paga bek. Ok, pero Bo tin ku pag'é ku krudo. Yes, pero nos mester balotá Maduro. Maduro no ta hende, no ta un guy bobo, no? Nan a bisa pint'é komo bobo, no ta un guy bobo. E tabata bende krudo ku China. China ta pag'é sèn, e krudo ta bende ku China. Ke a pasa bo? A bin e guera. Ora a bin e guera di Ukraina ku Rusia, Rusia a kuminsá bisa, wèl bon, mi por bende krudo mas ku Merka, wèl mi ta purba bende krudo ku China. China ta bisa China ta bisa Rusia, pero mi ta comprando crudo caba si Venezuela. E nan Putin cu e presidente di China papia cu otro, do China a bisa ok bon, mi ta cuminsa compra crudo di bo tambe. Pero ora China, Rusia a bira un concurrencia di Venezuela, increíble, no? Sí. Anto ora ki ki Venezuela hace so Maduro ki ven a mi ta cansa poco. Venezuela a permití kuminsá papia ku ku Merka pa nan ku tur nan sèn nan ta no pa bende krudo ku Merka. Anto Merka ki men okey kos pa hasi kos den forma si ku nos pèrdè kara. Ta ainda Merka no sali afó. E tin ku hasi kos den forma ku no ta pèrdè kara. So e manda el a bai di akuerdo ku Guaidó pero e manda e mester di Maduro komo su belang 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 ta benefisio. E mester di Maduro tòg. Bueno, loke Terrence ta bisa natural e tin rason, e ta bisa den nos cosa aki, e ta bisa ku mi no sa ku ta trinta o sesenta aña, mi ta imaginá mi pa hopi aña si, dikon krudo lo keda predominá, pasobra e invershonnan ku bo mester pa bira bèrdè ta kuantioso. Bèrdè ta bon, muchu mas mihó natural tur hende sa, pero invershonnan, manera un ehèmpel simpel, awoki Mi tin e sistema di koriente ku ta bini di Aqualectra. Si mi mester bai over riba un sistema di zonnepaneel, manera abo pasa den, bo por konta e invershon ku bo tin ku hasi pa e kos. Anto asina mes bo no por ta kita kompletamente for Aqualectra. Bo mester keda, bo no usa Aqualectra komo backup tampoko. Òf bo mester tin Of bo mester tin bateria suficiente ku bo por Suficiente, ku tambe tin un un suministrá pa bo mes. Porque men bo invershon ta sumamente kuantioso, espesialmente si bo ke bai kompletamente, laga mi yam'é un ratu riba zona paní. Sí, anto hunto ku esei, no lubida ku e fuente di krudo ta grandi. No, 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 hopi hende bisa ku krudo bira menos, pero e loke tin boi Venezuela ei den Orinoco, loke tin boi di Guyana na, na krudo ta enormemente grandi. Ta kantidad di krudo ku ta ku por abastesé mundu pa próksimo 20 aña ei. Mi ta mira ku Carla Yard ta bisa tin un beslag riba tur barku ku ku sali ku zeta di Venezuela. E kos ta ainda, e te ainda? E tabata asina sigur sigur un tempu. Sí, beslag te, pero pero mi mi bisa bo ku tin diplomasia, lobby ta tuma lugar entre paisnan. Anto un beslag por te hurídikamente, pero ora ku pais ta kuminsá negoshá ku otro, Algo nobo, algo nobo tin ora ahí. No, no, pero e crudo, si, si da, namo de papia, no? Si Holanda ta doño di fuente di, of cierto di fuente, no? Ora sa que crudo, principio, e ta ba, e ta bia boy bandera holandés. Mes cos ta conta pa Rusia, mes cos ta conta pa, hasta America si e deal de cune. Que men di, esun cu sali boy bandera venezolano, verdad, na un boycott, por ejemplo, bay nunca minda. Nunca men di mandi cumple, pero Que men no ta No ta tur barco cu sali anto? No, no. Sigur sigur cu no, pasobra si no, Merca mes no pone crudo di Venezuela ora no. Pero nan tin cu negocia e coy, no ta ken pone beslag trouwens. E ta un boycott practicamente mundial pa e, bo ya, mundial pa tur e paisnan cu ta hunto cu Merca den e den e parti aki. Kico e coy a cuminsa foi tempo di Algu den Chávez, kabinet di Chávez kuminsamentu di Maduro. Ku nan a bai kaba sombra nan ta bisa ku a atendé robes ku e unu ku e hendenan ku ta biba den e pais i dos e parti di elekshon. Para ku nan ta duda ku elekshon a bai bon pasobra algun dje personanan ku tabata ta den oposishon no por a postulá nan mes pasobra nan a bin ku restringshon ken si ken no nan ku e pariente sera ta tin e momboshi. Den disturbio ta wak esey nan no reconoce cu Maduro a gana. Pa como ta tin un boycott tambe den ultimo eleccion cu oposicion bien ta bay automaticamente Maduro a gana. Anto nan a bisa anto ora Guaido a wordo di a mi a medi push bay dilanti pero nan ta tin otro intencion. Anto Guaido hopi liberal anto bo mesa Maduro ta pensa hopi comunismo, como comunista, anto esey ta bots un tiki den e pensamentu mericano. Mericano ta stuur an na boycott, e ta da problema cu ni nos no por a cumpra nada mas di Venezuela. Fruta, cu tin nada di haber cu cosa, no ta negoshi nos ta haci cu fruta, pa substancia pa yuda nos pais. Ni esey por a bay dolo, te awe tin problemanan. Pero, dus e na e e e e doló ta, pero ami por imaginá mi ku un barku sali ku un bandera di Rusia, ken ta bai boikote? Ta ke bo ta bai hasi kuné? Par'é kit'é fo'i dje? Dus bo no ta hasié, ora ei, dus. E un kos ta nifiká un teoria, otro kos ta e práktika, no? Tin un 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 boikot, tin boikot, pero tòg tin tòg tin tòg tin negosiashon, sabi no? Tin boikot, pero tòg tin negosiashon. Sí, so awor ki tur hende, tur hende tin nesesidat, no? Awor ki tur kaminda bo ta, bo ta negoshá aki aya, pasobra bo tin No, pero nesesidat. e ta, e ta lógiko tambe, no? Ban wak un rato, Colombia ta tin e grupo FARC ta bringa e gobièrnu. Ma tambe bo a bisa, ta di un dia nan mester sinta na mesa tòg. Awor abo ke sinta kontra gueriyero, pasobra bani abo ta sinta kuné si, bo a ripará ku bo no por gana e guera ei, pasobra e gueriyero no tin nada pèrdè. Na pera tu kos kos. Ke bai di, na bai sinta na mesa kuné, ke bai sinta geri awor kere mes kos. Pero mientras tanto nan ta sinta na mesa, ta kada bes ta bisa, ok, ban pone cese el fuego, pero tòg guerrilleronan ta kere hasi nan koke ta bai. Ja. I, Ok. i, E mesun kos, e mesun kos tambe ku komo bo bini kuantu bala kai, Putin mester sinta ku Zelensky na mesa. Sí. Mester sinta na mesa, no mori hasi. Bo keda basha bala, keda basha bala. Anto pa colmo, of papiando over di guera e di Rusia, tin un problema awor aki, pasobra pa Rusia a yega basta leu, pero pa manda municion, municion no, seca e e tankinan cu ta hopi bieu por cierto, e ta e ta e ta un dolor di cabes pasobra Ba yega asina leu pero bo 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 infrastructura pa yega e fuente caminda e balanan ta caminda e municionnan ta no ta ey, no ta bon regla. Pasobra Ba trek bai ku bo soldánan, pero e ruta ku bo a laga atras por ta nan ta wòrdu wòrdu okupá dor Ucrania, bo tin bole pasa den un otro tipo di guera pa hiba munishon. Anto e kos ei ta kosta hopi energia i hopi bida. Loke ta hasi mi sa mi ke mi un ratu bo che Marella ku Merka no a prome parti un ratu ku ta bisa e Merka no a haña su kandidato ta p'esei nan a keda ke boycott pero e boycott kuminsá prome ku e kandidato esei e kon kuminsá na Guaidó lo kuminsá prome ku Guaidó pero e tin rason natural Merka ke ta ke Guaidó pasobra e ora e tin un pòpchi ku ta baila tango manera e pone na cosa. Ok, awor tambe pa nos bin bek un tiki ki banda nan yori banda di Hulanda nan aki. Mientras tanto banda di Terschelling nan ei entre Hulanda ku Duitsland nan ta bai bora pa gas. Sa mira e noticia ei? Sí, Pasobra mira. di mes e gas ku tin ku bin foi Rusia ei, nan no ke ta mucho dependiente riba dje, pero e lokual ku ta bai produsi nan no ta kasi nada kompará ku e lokual ku Hulanda ta usa pa aña. No, pero a cada tiki, e ta bai bira un pakete, no? Cada tiki ku bo por no kumpra serka Rusia. Awe, awe mi ta lesa un artíkulo OPEC huntu ku huntu ku Rusia, so Rusia no ta miembro di OPEC, pero e ta asosiá kuné si. Anto huntu Kazajistan, nan ta bai subi Escucha bon, e produccion di baril di crudo cu 648 mil baril pa lunanan di juli cu augustus. Dicon? Pasobra den lunanan ei, dor cu nan ta verwachta un calor hopi haltu, lo tin mas uso di airco. E bia aki no ta verwarming, pero ta airco, net contrario. Dus nan ta bay verwacht dus un consumo mucho mas haltu. Loke ta pasa? Esey ta, esey awor aki a trece cune Ku e preshon riba e krudo, e por sierto a klòk awe 119.6 pesun di Texas, anto pa Brent e tabata 117, 117.7. Ke men di e ta e tabata ta 105, el a subi ku 12, ke men di e ta bai keda banda e zona banda e 120 na ei. Ku nos kòrda tempu di Chavez E crudo ta ta 80 dollar. Mi sa cu ta corda. E ya caba e ta na 120. Enton imagina bo e proceso cu pa e yega eynan na 120, mas o menos bo bisa bo aki, cu ta nifica cu tur prijs practicamente ta bay subi. Dicon? Pasobra 90% di nos productonan cu nos ta usa ta worde importa. Anto importacion of via barco of via avion of otro cualkier otro medio ta e ta bai cu combustibel. Ke men nos ta bay haña un subida, amo a calcula mas o menos 12 cent den e luna di juni e ta subi, anto un otro 12 cent den juli tambe, si no ta mas. Ok, esei ta e parti di petroli, cu crudo, cu gas, cu tur e cosnan ei. Pero tin mas cos ta sosode, ta sosodiendo tambe riba mundo aki. Francis, mi sa si bo a tuma nota tambe, Andrei, di e sucesonan lamentabel aya na Merca. Tur e Texas. shootingsnan cu ta tin. Ta tin na Chicago tambe, eh, ta tin Ah, sí. Memorial Day, dia 24 di mei, dja, djaluna ei. Tambe tabata tin masha, masha disturbio mas, hopi hende a fayece. Ayera atrobe un hende a dicidi di drenta den un hospital, tira un par di hende mata, pasobra el a haña ke dokter Ku a atendele no a kita su doló. What is going on? Ok, punto di salida. Despues di e amienda di mas importante na Merka, e e Bill of Rights ta papia di e prome derechi ta derechi pa bo ekspresá bo mes liber i kon ku bo ke. I e di dos ta esun pa bear arms, ku bo tin mas di karga arma. Dikon? Por ehempel, bo tin ku komprendé dikon e lei t'ei. No ta asina haltu den nan, den nan, ya, nan mester konstitushon. I tambe bo tin ku splika dikon ta e republikanonan ta para sa pisá su tras i e demokratanan no tin problema pa lo kita fidje. No, ok, ba wak promé kiko ta ta intenshon. Ora Merka forma, ora Merka, e pais Merka forma, nan ta tin, nan, nan ta tin e historia di otro paisnan. Den historia di otro paisnan semper tin E rei, e cosa por haci mal uso di poder. Anto bo por haci nada como pueblo, pasobra ta cueso militarnan pone contra dje pueblo, a pueblo tin cu bira manso. Nos por mira te awe esey ta pasando rond mundo. Pa evita esey, nan di no, Nos a duna tur hende derechi pa karga arma. Natural, no mi ta papiando di armanan sofistiká ku laser ku pa, pero tur hende por tin en prinsipio arma basta bo e pidi bo bo pañele. No tin masha barera pa bo tin arma. Ku esei ta prinsipalmente pa bo defendé bo mes. Anto si kainan nan ta bai leu, defendé bo mes, bo honor, bo famia, bo kas, bo pais, anto tur kos ku bo pensa basta bo ta defendiende i tambe pa defendé bo mes kontra un gobièrnu ku ta bin imponé su mes. Ke men di, p'esei e ta difísil pa nan komprendé ku bo nan por kit'é, pasobra e ta un kos hopi fundamental ora por tin mal uso. Anto nan a mira mal uso den tur tipo di struktura, den komunismo, den sosialismo, den demokrasia, tur kaminda. Wak na Venezuela mes, tabata ta medio demokra, wak kon el a kon el a bira. Ke men di, pa evitá tur e kos ei, e kos. Anto e republikanonan di naturalesa ta mas konservativ. Nan ke mantené e loke nan tin. Democratnan ta hopi straño ku ta parse e palabra liberal. Nan ta nan ta pensa muchu mas, ay kit'é, ta nada, kos a pasa, ta asina mas. Pero e e fundamentalistanan, manera nos yama nan, nan no ke kit'é pasobra nan wela a konta nan kiko a por pasa i nan tin historia ku p'esei. Ke mende e pregunta, awe e pregunta ta, bo tin e arma? Fo'i kua aña bo tin mag di us'el? Anto kua tipo di arma bo tin mag di tin? Anto kon bo tin mag? Kada estado tin un manera. Tin estado bo tin mag di kanda kuné openlijk, tin estado bo tin mag di kanda kuné pero no ta bo no tin mag di kanda mustr'el. Tin estado bo drenta den sierto negoshi bo no tin mag di tene huntu ku bo pa protekshon di e negoshi. Ke men di bo tin mag di tin arma pero kada estado ta regla e restrikshon. Anto Ami personalmente, ta kinan bisa mi opinion personal, ami ta haña e kargamentu di arma liber kontrolá mi ta haña e ta bon. E punto ta, den shen hendenan ku ta bon lo tin dos tres ku nan kabes ta suta, espesialmente ora nan ta wak pelikulanan djawendia. Si bo wak e Kuater, si e di sinku, si bo bai bek den e manera kon un gai ta drenta supermarket, e ta grabando kon e ta tira hende mata. E kon e bai viral, ku tur hende mira, e ta drenta ku su arma, anto e ta pasa manera ta un video game. Sí, sí. No mire, sí, increíble. Lo que nati real, después bai un fo, nati real, e mester tira su mi mata of nati real, un cosa así. Pero, cualquier cosa, que men di, ta e loco ei, ta ha llega de noticia, pero tin miles of millones di hende ta cana cu arma. Pero dos, tres loco tin, ta haci con ku ta sali, tira den Ku machine gun kos ku bon tin permit p'e. E kargamentu di arma ta un arma ligero e ta. E lei ta duna spesifikashon natural di grande serazo kiba ta mag di tin anto kada estado ta duna un kontenido na na kua manera. Anto antes tambe nan tur te manda di arma pero dikon e ultimamente tin mas agreshon ku arma pasobra nos ta mira hopi mas pelikula ku agreshon den dje. Anto Manchi no. E cosa mas erg, tin bia e pelicula ta skibi for di e bril di e ladron, e bandido. Anto, sin bo ke bo no ke pa polis gar'é. Sin bo ke bo ta tuma parti p'e polis cuando ta bo ke p'e hui. Correcto. Sí, sí. Bo tuma parti p'e underdog. Bo tin un bote nasi, bo tin un bote nasi. Bota, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta bota, eh, pero wanta, wanta, mi mester ta na favor. Mi ta sinti, e gai aki, e no ta skonde polis, anto busk'é, pasobra el a hasi, pero tòg bo ta sinti, e kos ki el a hasi ta dje mal ei. Pasobra, Con ke pa nan kue? Pasobra e ta un artista famoso. No, anto, ke ta traha? E ta traha ku bo mente. Si bo no para ketu, Bo ta yesta leuk. Enton nos a kuminsá wak pelíkula diferente. Antes bo mester ta na e parti bon tòg. Awor tin tiki malu ta dje mali tòg. Anto, anto imaginá bo. Sí. Sí, no, bo tin rason. Anto, ta bon pa asentuá e parti históriko di Merka. Merka, e nan ke forma Merka den historia a sali for di Inglatera, Eskosia, Europa, na bai Merka en buska di un un pais nobo. Kaminda nan por ta liber di bèrdat. Entonces, en bèrdat, nan por bisa hoy, nan eksperensiá ku gobièrnu hopi bia a kita nan libertat. Awor, kende punto? No no duna gobièrnu muchu libertat pa kita kita nos libertat. Entonces, mester mester por limitá gobièrnu pa hasi uso di su su libertad pa su pais ciudadanonan. Bo ta duna tur ciudadano arma pa por defende su mes contra e gobierno. Tambe. Tambe. O pa por evita e problema ei, lo bo tin ku bin ku un sistema kaminda bo por sigura e ciudadano ku gobierno no ta bai abusa di dje. Pero den niun struktura no a funshoná. Niun demokrasia no por a kita toma di poder, mane wak, si bo bai Surinam por ehempel, Surinam tabata ta democratico pasobra esta di Hulanda toch, den Hulanda esaki ku ta ta den diesnuebe ochenta, ochenta i un kiko pasa? A bin un hende skohe no, entonces el hasi un coup, despues el a wòrdu skohe, bo imagina bo koe tambe no, el hasi su coup, despues di un elekshon el a wòrdu skohe, en keda ditador. Ki men tan tin ku Merka no por garantisa ku gobierno merikano no ta abusa di di e siudadano e no por kita arma for e siudadano. Pero ami no ke pa e kita arma tampoko. Wak e e arma ta e problema. Komprende esei? Kiko kiko ta e e pasobra mi a papia ku Merka mi a bai papia muy profundo ku nan anto mi a hunga natural manera e ròl di Bo, pero kiko, pero kiko, pero kiko, anto e ta splika e kos ei ta un un prinsipio asina ankrá serka nan ku nan p'esei nan a pone haltu asina den nan bandera, literalmente i figurativamente nan ke hopi haltu. Tèrs ta papia kinanan di pobresa, di problema mes, ke mi ta papia di e e problema mental, e pobresa mental tambe ku tin. Pero wak, nos tin ku wak e kosnan riba nan kurpa. E kargamentu di arma pa protekshon ta dikon nan stipul'é ke mester bo debe pa protehá mi teritorio. E tereno ki ta di mi, mi no ke pa niun subi riba dje, si bo no subi riba dje mi por hasi uso di mi arma reglamentario pa mi baha bo for mi tereno. Ok, unu. Dos, ora bo no tin arma, bo no tin arma, un hende ku si tin arma por drenta den bo kas i hasi mal uso di e ku e si tin arma. Yes. Pero si bo tambe tin arma, anto e sa ku bo tin arma, e ta pensa dos tres be promé ke drenta. Yes. Ja. Pasobra e sa kua arma abo tin. Tres, e parti di e pais nos a papia di dje kaba, anto asina bo por imaginá bo mes den guera tambe, òf den lantamentu, no guera, den lantamentu tambe. Pasobra bo ta rekòrda un tempu ku Ku Klux Klan tabata ta masha famoso, tabata kobi teritorio kaminda hendenan disfrasá ku nan kapushon blanku punta tabata ta kana i buska hendenan kolo skur pa mata. Si nan no ta tin arma e desgrasia lo tabata muchu mas grandi. Ke men a kuantu kos a pasa den nan mes historia ku ta mustra ku un banda e koi ta ta bon. Si, bo rason, gracias. Anto mi ta kere, por ehempel, añadi algu, e palabra republicano ta bini di palabra res publica, palabra latin ku ta nifiká na holandes zaak van het volk. Si. Dus e ta ilustra algu, het gaat hier om het, de zaak van het volk. Ta e kaso di e pueblo. E pueblo, ken ta para, ken ta sali di e pueblo di bèrdat? Gobierno of e pueblo mes? E pregunta krusial. Ken ta sali di e pueblo? Gobierno of e pueblo mes? Pero no ta supos si ta e gobierno tin ku proteha e pueblo? Supos, pero e realidad o realidad. Dus e mi, mi tin ku conclu, mi por concluí ku na Merka no ta verwacht ku gobierno ta proteha e e pueblo. No, well, bo ta No, no, proteha. no, mi ta acuerdo ku, mi ta acuerdo ku. E realidad ta ku si e pueblo mes no salba su mes, e por konta ku gobierno. E pueblo mes tin ku salba su mes. Pero wak un rato, gobierno ta hasi uso di medianan di di wak, berdad, na prome lugar bo tin ku defende bo mes. Pero Yes. gobierno ta pone e rechtsstaat, a mi papia e palabra na hulandes, mi ta buska estado di derechi, sorry, un estado di derechi kaminda. Pa medio di tin militar, pa medio di tin Garda Nacional, pa medio di tin polis, bo ta busca moda di mantene orden publico. Anto manteniendo orden publico bo ta un parti garantia bo ta duna e pueblo cu si tur hende tene nan mes y bo y si nan no haci e orden publico hendenan ke por sali dilanti y pone tur ke men di en principio gobierno su tarea ta pa salvaguardia e e bienestar di e pueblo. Claro ku tin Merka ta na di tres lugá na mundu ku e kantidat di hendenan ta biba. Promé ta ta China, despues ta India, despues ta Merka. Anto asina tantu estado den un pais asina grandi ke bo no tin sufisiente polis, bo no tin sufisiente militar, bo no tin sufisiente guardia nashonal pa protehá tur hende. Den ta bai. Pero bo ta buska un moda di krea un estado di tal manera ku e reglanan pa mantené e seguridat. Na Kòrsou tambe, no si shen sinkuenta mil hende, pero bo tin, ta tur hende ta wòrdu, ata nan ta mata hende kinan tambe. I dikon nan ta hasiel? Pasobra semper un hende ta haña un kaminda buraku di lei òf banda pa hasi un fechoria. Anto ami ta, bèrdat e pueblo, e pueblo tin ku tin ku defendé su mes, pero gobièrnu, wara mi wak kiko Terence a skibi. Terence, ami bo ta trai scherm. Otro Sí. siman nos ta pone bo den pantaya pa bo papia, bo. Ah. Gobièrnunan tantu diktatorial, monarkia òf demokrátiko, nan tur ta mal usa e pueblo. Ka, kon? Kada Cada un di un otro forma. di otro forma. Sí, lastimamente esei ta berdad, pero e ley, bo constitucion ta crea cuadro pa proteha hende sí. Keni, Sí, si bo tin ku sinti bo sí. E cos ta e causa, no? Res publica, e zaak van het volk. Anto, los di kiko ley, kiko hende pone ley, En realidad, tin kiko pueblo mester disidí, tin keda existí. E res publiká ta keda existí. Sí, Mi dat is. Mi ta na bo ehempel, no, ke res publiká. E zaak van het volk. Ke men, e, un kaminda hende e pone lei sierto kosnan pa supuestamente protehá e pueblo. E pregunta ke e pueblo tin ku hasi ta, e leinan ei ta protehá mi di bèrdat? Bo tin, bo tin enforcement tambe, guarda bon. Ki tin? Lei, bo tin lei, pero bo tin e enforcement, e pone ke lei ta wordu respetá i apliká. Pasobra mi no pone un lei den kas, mi ta bisa tur hende tin ku bin drumi, un un simpel, tur hende mester den kas diesunor. Pero si tur beinan ta bin mitad di bisa mi no hasi nada, e lei ta ei, pero e ta wordu enforce, ke men ta tantu bati. Ke men un kaminda legalidad ku legitimidad. Exactamente. Anto, kiko gobierno su tarea ta? Crea cuadro, ke men trae leynan, crea, purba di pone suficiente hende pa hacié manejabel, no completamente 100% pasobra no ta yega, pero manejabel, ku lo tin hende ta tira otro mata, si, pero e mester ta manejabel, e mester ta un kos ku ta pasa sporadicamente, anto ba ku hende mesora ward'é den kalke kouchi of den prison. Den kaso E di no Merka, Abri? Den kaso di Merka, mi ta komprendé e prinsipio di Merka pa kada hende karga arma. O Merka tin ku hasi su mes e pregunta, ken ta e hendenan ku ta karga arma? Pasobra i kua arma nan tin ku karga? Pasobra si e hende tin ku defendé su mes, e tin ku defendé su mes ku mitrayeur, ku shotgun, òf e por defendé su mes ku un pepper spray? Bo e pregunta e Merka tin ku hasi. Mi ta komprendé ku hende tin ku defendé su mes, pero kon e ta defendé su mes i ku kiko? Ku pepper spray, ku shotgun òf ku mitrayeur? Ku Merka por keda ku su prinsipio, pero e tin ku pone su mes kon ta apliká tipo di armanan pa hende e siudadano. Mi ta daba un punto mas, Francis. Ora ora un soldá òf un polis haña arma, e ta haña training, no? Masha pisá mes pa deal ku arma. E training ku polis ta haña òf un soldá ta haña pa deal ku arma, no ta training tékniko so, e ta un training tambe di emoshon, e ta un training di konsenshi, e ta un training hopi mas profundo. Anto e hende siudadano na Merka ku ta kumpra arma, ta haña arma pa kumpra kon sin haña training. Ke ku e ta? Ta ke koita? Berdad, esei ta, mi ta, mi ta, mi ta bai di akuerdo ku bo, esei ta cosa. Pero enta kita dje echo, pakiko ta duna tur hende un arma? No, e prinsipio ta duidelijk. Ami ta di akuerdo ku e prinsipio, mi por ta di akuerdo ku e prinsipio, pero e aplikashon di prinsipio falta masha hopi mes. Ke men di manera ta tin regla ku si bo ta kumpra e arma bo mester a prueba ku por Bo Bo kabes ta bon. Bo kabes ta bon pa Dikon e kumpra. prueba ku mente? Dikon e polis ta den training, e soldat ta den training, anto e siudadano no ta den training? Esei ta e Pero pregunta. awor, Andrei, kon e ta si e no ta den training, ta kue pasá kon e arma ta funshoná, ta kuai ke? Tur e kosnan e ta haña sa riba internet via Google. Como como entonces di cosa da si ta en training e polis tambe anto e No, pero ciudadano e no. mucha homber ka drenta den e skol por ehempel. Nunca Masha en training. bewust mes tap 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 ku un man este ke tabata usa e arma. Sí. E no hay training, e no hay training. Así, e no usa su PlayStation da training, así no training to. Na e training, a pasá e por a tira bon, wak. Esun tambe den supermarket ka yega, bo ta mir'é ku su goggles bistí, e ta tira, grabando, e lo bisa puntra mi, ku ta, bon, ta, ta, ta video game, mi di ku asina ta pasa. Pero poko pasa real, tira kon tira, anto bo ta mir'é, no, e style di tira ta ègt style di video game. Sí. Tin berdad, p'esei mi a bisa tambe e motibu ku hopi dje tipo di kosnan fechoríanan ki ta pasa ta pasobra e weganan, e pelíkulanan a bira muchu mas agresivo. Ántes no, ora mi ta mucha, ora bo wak un pelíkula nan duna un sunchi tur e ta oh! Tapa kara, na modo di papia. Nan ta bisa mucha nan bai drumi pasobra un sunchi. Awor aki práktikamente Cosa, tu como bo mira mes. Sin norma y tambe Valor. y no, pero di norma, pero e otro banda tambe tira men. Ora bo wak e e e cosa di polis antes, bo ta mira ku ta fake, skopet di klapchi ta kiko nan ta da tira, anto bo ta mira huma ta sali ora den tira, anto e gai ta kai, pero Bo ta mira sangrientenan tira e kabes a kita, man kai, bo ta mira e e e e parti bruto asina den pelikula. Ke mas i mas e mas jeitu. Awo Francis, nos a sé ke yega riba nos ora aki, pero den ultimo minuutnan aki ta tin un pelikula ka tuma lugar seis siman largu den dianan ka pasa ei, ka termina ayera ku un veredikto den korte, sa si bosnan a volge, di e pirata John Depp ku e kasá di dje, Hart, Hart, sí. Amber. Bo sa ki, bo sa kua parti mi ke, mi ke licht uit un ratu? E señora ta hopi presi. Un dado momento, eh, un dado momento e señora a bin ku poko potret. Nan a bini ku ekspertonan ka saka afó ke kon nan ta di Photoshop. Ke men di e señora ki a bin ku kos, bin trese na korte. A mi tin gana sa di kon nan a kohe sera. Pasobra eigenlijk bo ta misleid korte. Sas bo staan volke pide. André wa wak toch? Brad Pitt ku Amber Heard. Sí, pero mi ke e potret nan ke shon bin kuné ku sla na unda ku kwa. Anto awo nan puntre ki dia ku e tuma lugar e di ah esei tin luz riba dje ke menda den dia anto e otro anochi. Nan bai saka afó ku ta e mesun potret e shon ta papiando over di dje. Pero wak mi loke loke mi ke ilustra loke mi ke bisa ta papiando over di pelikula te kosnan aki nos ta haña di hendenan ku nos ta wak riba dje. Pasobra e artistanan, e artistanan konosí, tur hende ke ta manera e artistanan ei. Bo manera, anto ki bo ta haña ta poko hendenan ku ta sinta gaña, verzin, otronan ku ta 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 huiselijk geweld. Ta men tur tipo di kos ku no ta normal. Anto Ok, te esakinan nos ta haña nos. eso, e eso den gobierno, no, e te bon ku malu, pero e te berdad ku mentira. Sí, pero wak, dame barela, bo tin un voorbeeld, mi tin un suma, es un clásico, Bill Cosby. Bill Cosby a hiba un, ya, años e programa ku hopi huiselijk, e tin mucha huntu kuné, tur hende tabata ta fan di dje. Ke bin resultado? Ja. Pero mi ta bisa te hendenan aki eigenlijk ta e voorbeeld, nan ta e héroenan. Te esaki te hendenan ku nos ta sinta wak na televishon. Nos ta bai teater bai wak nan, nos ta bai bioskop bai wak nan. Anto nos yunan tambe ta nan nan ta nan tambe wak. Nos no tin control completo riba nos yunan. Hopi bia e muchanan ki ta sinta ku un televishon, bo ta kere ku ta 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 Pink Panther ku nos ta wak antes nan ta wak. Kaminda ta otro tur e e Comicsnan aki di Walt Disney ta masha rebelde mes. Sinta rebeldia, ta, ta tur tipo di kosnan di, di um, immoral. Te kon ta bin dilanti de nan. Tinta seksual, tinta agresivo. Ey, awor aki mane, mane awor, Terrence ta bisa tambe un par di cos aki nan, laga mi nos pick up un tiki di buchi tambe. E ta bisa cu e caso di bo sa menciona awor di John, John Depp, e ta civil, y bueno, civil, no, segun, con? No, e ta, ah, si, si, strafzaak e ta, e ta bai, Pero strafzaak, ke men di, e nan bo ta bin cu bo pruebanan, nan ta bisa si of no. Trouwens ami ta gusta e sistema mericano pasobra tin un hurado di mas cu un hende no conociendo e hende ta bay duna un veredicto di e pruebanan cu bin. Anto e huez ta bisa cua e tipo di con con e catigo castigo mester ta. Anto e cos cu ta bisa tambe manera tin un di e princesanan ku ta ku den un di e Disney mundu ei e ta lesbiana. O ki tipo di vo bo ami ami no tin ami ke bai trese un discussion riba e area ei oki pero ora bo ta stimula kos bo ta laga hende bai pensa riba kos anto asina e hende ta bai hasi kosnan ku di naturalesa nan no ta hasi. Anto e tipo di kosnan ei poko poko nan ta hinka den mas i mas. Mas i mas tur kos ta bira normal. Hopi violencia, hopi inmoralidad. Maar era así, sigue así aquí, no? Aquí un par de tempo, ora tin tiramento, no anda worry mas. Era bira un cuestión normal agora. Oh, aqui um voorbeeld, no? Awe, awe na Beeldhoven, Beeldhoven, sí, Beeldhoven, sí. Dat tin un caso, caminda na mester a cera un school, di con pasobra hopi di e muchanan na e, de un cierto di e, e, e gruponan, di e klas, a haña un mensahe riba nan telefon ku ta bisa, um, yama bida ayo pasobra esaki ta bo último dia. Mi ta bin tira bo staan mata. Supuestamente ta un di e muchanan su telefon a wòrdu di, di hack. Pero ki ta pasa? E konan ki ta, dor ku nan ta mir'é tur kaminda, paso ora ku e kos sosodé di mes el a hasi un impakto riba sierto hende, el a bira un horo, un kos hororoso, ma otronan a bisa, hey, mi tambe por hasi un kos asina ei. Porque manera ke mende kada hende, hende mente swak, tambe por haña ku un dado momento e konan ki por influensha nan ku nan tambe ta un gana bisa, ey, mi tambe por hasi e kos ei. Sí. Ter, ter si mi sigui nan pa, ami no gusta kore pa diskushon, no, ami kore diskushon, pero si mi bai habri un diskushon di LBT, kon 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 di awor aki, mi ta kere. Hopi letter, hopi letter mes, LB, mas hopi letter. Bo ta kaba e. Esnan ku no tin idea kinan ta. Kinan bo tin tur esun ahí, anto tin un grupo nobo ku nan no sa kinan ta. Nan tin nan tin nobody find out ainda. No, dus no LGTB, esei ta esunnan normal, pero tin un grupo atrobe ku ta bisa nan ta konsiderá nan mes universal o ta unisexual, ami sa un baina asina, nan ta tur kos un tiki. Q plus, Q plus, Q plus, ta Q plus, Q plus, van alles en nog wat. Bon, oké, kiko ta pasa? Awor wak, ku tur respèt pa kon kada ken ta kere kiko nan ke, nan ta hasi kiko nan ke, pero ami ta puntra mi mes, kiko bo komo pais bo ke? Pasobra dar bo, esei ta tur kos. Anto awor nos ta kohe diferente pais ku a purba diferente kos. Mi stima Singapore su modelo, Kisas e inicio di dje no tabata great, pero e resultado nos por mira awoki si. Maske nan suicide rate ta hopi alto, pero tog, tog e realidad e pais e, e tur hende niun hende por bisa mi ke la bai mas atras ke tabata ta. Nan a bin ku pena di morto pa tur tipo, tur tipo di, of hopi tipo di delito, manera droga ta bo nochi pasa bo. Un dje niun hende por papia pa bo, nan bisa ayera nan mate. E e e vonnis ta wòrdu voltrokken mesora. Loke den bo maleta, nan ta bisa bo un shen bia. No bai kuné. Si bo tin ni, keda sinta den avion. Nan ta nan beste chense. Nan ta bera bera abo bai. Nan ta bisa e tin letterlijk. Nan ehecuta un holandés asina, eh? Hasta, sí, hasta, hasta, hasta Reina Beatriz a, a, a bai haci un peticion. Pero... Nan mat'é ayera. Un gai italiano, un gai italiano, papa a manda pa nan pidi nan pordoná, a duna un chèns di sali. Nan di kuné por sali? Sí, pasobra e kadaver ta tal kaminda durmi na mortorio, pasobra nan a mat'é ayera. Esei ta e standaard antwoord. Anto ki ta pasa? Oké, tin ekstrem, pero nan ta tin masha problema ku droga, ku ki prostitushon, ku kaya ta shushi, tira bala si bou. Bo ta mira ke ta pasa bo. Un bals. Awel, bo sa, ora nos a yega, ma bai Singapore no. Ma ne ma yega, te prome kona un ta bisa e Marela, anto mi ta kau doi bals e tempi no. Mariela Bals, mihó bo no tin ni tens den bo den bo boka, ni den bo man, ni den niun forma, pasobra bo brua nan e koe riba kaya ta but. Sigaria no tin mas, nan no ke mira sigaria mes, te pa bo tira un peukje abou. Ata si lettering, ke men bo ta mira bòrchi tur kaminda. Nan bo ta di waarschuw, anto ta manera komo si fuera e polisnan ta manera skondí. Manera un ko pasa e polis a presentá. Pero ki ta pasa? E e esun ku ta na kabes a tuma, el a bisa ne seis luna. Tur hende di ainan ta logra. Nan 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 droga, prostitushon, uso di alkohòl, open nan ta yama open dronkenschap, tur e kos ta ta sky high, mas haltu den Asia. Unda ta awoki? Ja. Nan por debe Ja. unda ta awoki. Loke nan Awor, crece, ba, nan e ta, nan e ta, crece, e ta, e ta hopi extremo, berdad, sí. Pasobra hopi hende no no tabata por kuné, e kos ta subi den nan kabes, no nan ta komete suisidio, pasobra nan no por Korekto. ku e druk. E stress ke ta trese kuné. Ma un kos bon pa bo je komt er niet onderuit, e pais ta navegando. E ta bayendo. Nou, ora bo crea, ora bo crea duidelijkheid, bo ta for, bo bo por imaginá bo ku tiene ku lo por kuné. Sí. Pero O sea, bo bo crea ese, bo crea ese, bo pone, pone ese que te que liña, anto si un no por kuné, bo por duna nan hasta cierto yudansa, de esa que te liña. E ta, ta korekto. Mi ta di akuerdo ku ne man duru so por kombatí Digo e duna un situashon. liña, un liña Final skerp, di dia, esaki demokrasia di e liña, kaos. bo tin duna e liña, esaki di liña. Anto tiene ku no por kuné, bo ta yora. Bo no kere Ja. sin duna e liña así. Mester toch? Pasobra ken Wa, por bisa mi ku lokual ta bayen pasando awoki? Ken ta bisa mi? Wa, tur hende por bisa, um, Libertat, un hende tin mag skohe kiko e ta hasi. Pero mi ke mi ke pa e hende bisa mi tambe e lokual ku bo a skohe ei, e ta bon pa bo i bon pa e otro? Digo mi ke ta bon pa bo i bon di otro. A mi ta Vooral kere ku tin hende ku mester karga responsabilidat di un pais, ku yama gobièrnu, e tin ku duna un liña, anto bon pa otro, bon pa mi, e partinan subhetivo aki, relativo, ya, nos no por bai solushoná tur e problemanan ei. Bo tin ku duna un liña duidelijk, anto tin kaminda ki si hende no por soportá e liña ku bo a duna ei, bo tin ku bin ku otro kos pa yuda e hende ei, pero no kambia e liña así. No, wak. Mi, ami, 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 mi ta kere, anto biniendo bek riba nos, kon nos a habri e programa ku papiando di kultura, bo ta kuminsá tin be, bo tin ku pone bo reglanan, dit gaat er gebeuren. Anto, gaandeweg ku bo ripará, ok, mi por versupel, pero bo no por yega, pasobra wak hopi be nos tin e miedu hopi be di bisa un hende asina aki e kos ta, no asina aki mi kere, punto, mi no mi ke diskutí, pasobra ta parse manera bo ta arogante, ta parse yen kos, pero Baskapa duidelijkheid. Anto kiko ta bai pasa ku tempu? E hende ku e vaardigheid den dje, e ta komprendé bo duidelijkheid. Tambe debe ta un kultura, e ta komprendé loke abo ke. Anto poko poko bo ta bisa, okey, awor mi ta mira ku bo tin responsabilidat, mi ta laga bo mes por disidí awor. Pero mi por laga bo for promé dia bo mes disidí, pasobra nan ta pasa. Nos ta tuma semper e liña di libertat, libertinahe, banda di dje. E otro banda, duidelijkheid. Tur pais hasi kos ei. Bo ta haña un pais hopi stret, hopi limpi, pasobra segun mi Singapur a prueba ku ei. Mi sa dikon mas pais no a sigui su ehèmpel, pero m'a mira un pelíkula di kon e logai ta riba kaya, mi por kere. Mi por kere, di bèrdat. E ta, e, anto nan ta kore henter un ruta, no? Kai ta graba tur kaminda, bo ta mira kon e lugá ta. Ke men di, A mamá ke tur mei, mamá ke mei, dus mi no a mira ku e ta ta promé, pero m'a mira ku e ta, m'a bai einan na 2002. Anto e kos ei ta gewoon inkreibel. Mi kisa niun pais ku m'a yega bai, ta e pais mas ku ta limpi nèchi, pero loke ku m'a mira einan ta un kos inkreibel. Bo por kome na more papia Venezuela gewoon. Sí. Na Kòrsou tambe bo kome feru pa suero, bo tur kos tira riba dje tòg. Tende ki nos ta ban sera e programa, na mi mira. Democracia no ta tur malu, no ta tur malu, pero ora bo skucha lidernan di paisnan western, nan idea di ta e vrijheid van alles. Ta p'esei nan ta papia di onze manier van leven, te hasta rei ta bisa esei. E onze manier van leven ta e libertinahe meimei di e libertat, ku ta hiba na bagamunderia i un nashon di hende ku mente swak. Terence, otro siman nos tin un afsprak dilanti kamera. Bo momento siman mi papia ku kos, ya mi ta lesa pa bo. Ey, Francis, porque bisa na final aki. Mi ke bisa esaki, señor, den Ah, final. sí, sí. Aha. Eh, libertad ta necesario, pero den libertad ta significa ku kada hende ta actua na nan mes manera. Sí. Tin algo malo pa, pa pidi nan responsabilisá loke nan a, a sugepe? Hasta e momento ku e sistema, Andrei, e responsabilisá no ta pasa asina, pero nan ta kastigá bo dor di no laga bo bin bèk, si e demokrasia ta funshoná bon. Pasobra si bo a, si bo kuater aña bo hasi un poche, hopi chèns ku despues di kuater aña bo no ta ei bèk pa sigui hasi bo poche. Ta un manera ku. Esei ta e gobièrnu, pero ami ta papia di libertat di e pueblo mes. I, i, su, i, i siña e pueblo, bo ta liber, pero bo ta responsabel tambe. Bo tin ku duna kuenta i rason kon bo a usa e libertat ku bo tin ei. Ok, ke punto ei? Ei, ta resa mi bek. Si un kuadro ku ta duna guia, si, sin un kuadro ku ta duna guia na e libertat, e libertat no ta funshoná. Ke esaki nos ta bai sera tambe. Francis, hopi danki. André, so si nos ta bai abri e kombersashon. Dios bendishoná bo nan. Otro siman ku Dios ke. Nos ta ei atrobe pa nos por kombersá over e topikonan aki i nos rubrikanan. Bon, Dios bendishoná bo nan. Matemátika, ekonomia. Kòrda, sigur sigur, si bo tin remarke, opinion, ponele den e e app abou, nos i nos lo bin bèk riba dje. Sigur sigur. Semper bai ku respèt. Bendición nada mas. Ok. Ayo, bendición. Bye.